Şey. Şey yok değil mi? Yok. Zaten ses verdi. Yani kendi ses verdi. Karşıdan gördük. Sudan geçtik aldık. Alayım mı yorulursa? Alabilirsiniz. Allah'tan soğuktan. Recep Kocakaya. Evet. Ben Çardak'tan geldim işte. Herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Yani memnun oldum, çok memnun oldum. Milletin eline koluna. Çardak'tan buraya neden geldiniz? Hayvan yayıyorum. Hayvan yayıyorsunuz. Burada ailenizle birlikte Evet, kalıyorsunuz. burada kalıyorum ailemle birlikte. Dün çocuğunuz kayboldu. Evet, dün 5 civarı falan kayboldu çocuk. Onu aramaya hepimiz arkadaş köylü falan toplumda çıkmış oldular. Teşekkür ettik hepsine. Çocuğunuz bir günün sonunda bulundu. Ne hissediyorsunuz? Çok Mutlusunuz. evet. Teşekkürler. O şey yapılıyor. Burada anestezik maçı olarak kullanılıyor. Getir. Tık yapacağım. Tık yapayım. Tık yapayım ondan sonra çıkartayım. Tık yapayım. Çıkaracak. Abla çıkaracak şimdi. Allah'a şükür bulundu abi. Daha ne hissedemiyorum ki. Gücük suyuna yok. Bunun ekibe teşekkür ederim. Sağ olsun, Allah razı olsun hepsine. İsmim Sinan Kantar. Kahramanmaraş Afat Arama Kurtarma Teknisyeni olarak çalışıyorum. Dün saat 9 sıralarında bize gelen kayıp ihbarıyla Yeşildere köyünde gelen ihbar üzerine biz yola çıktık bir ekip olarak. Daha sonra olay yerine vardığımızda bir arama çalışması yaptık. Jandarma, AFAD ve korucularla beraber ve vatandaşlar da yanımıza alarak. Başarısız oldu ilk gece aramamız. Karanlıktan dolayı da bulamadık. Ertesi gün erkenden saat 5.30'da tekrar aynı ekipler toplandık ve daha geniş çerçeveli bir arama başlattık ve neticesinde 10 sularında çocuğu bulduk. Çocuğu bulduk. İşte çocuk bize ses verdi daha doğrusu. Hani biz arama yaparken. İşte çocuk perişan bir haldeydi biraz daha. Hani yıpranmıştı, soğuk bir gece geçirmişti. Ot yemişti işte biraz da karnını doyurmak için ama hayatta kalmayı başarmıştı. Biz de bunu bulmanın mutluluğuyla, görevimizi başarıyla yerine getirmenin sevinciyle çok mutluyuz. Benim ismim Mehtap Kocakaya. Evet. Çalışanların hepsine teşekkür ederim. AFAD'da da teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Anlatılamaz bir şey. 2,5 yaşında.